Ah, ah. Nasıl düştün? Kalk. İyi misin? İyi değilim. Ellerim acıyor. Gel bakalım ellerine. Gel gel gel. Bir yandan bakayım, ellerini göster. Bir yanda nasıl düştüm? Azıcık acımışlar. Kanamamış. Sana doğru koşarken sık düştüm. Evet, ayağın takılmış. Bizim oğluşa bak ya. Sarı oğluş. Ey bu ya. Oğlum. Oğlum. Ablasını severmiş o. Oğlum. Kıyamam sana, kıyamam. Kıyamam, gözlerin güzelliğine bak. Oğlum dur oğlum. Oy, kıyamam ben sana, kıyamam. Dur. Çok atılgan, çok. Bak üstüme atladı. Dur. Dur oğlum, dur. Oo. Akıllı oğlum. Sarı oğlum. Dur. Kalk aş. Havaya kalk. Gel. Kalk. Ayağa kalk. Kalk ayağa. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Gel yanına yaklaş. Korkmana gerek yok. Eren sen ondan yapamam.